күннен күнді бігер ажебытын істе Сергей Олорор бігі істечілер бітігер онна көрөтчілерге яқа иди істің әғірдебітін тердебіт бүгін сәтінні сүрбе бәхіз күне неделебіт күне сәреде болыр онна боларын күрдің бұчастан күні сікі частан әйеқан аллақ бігі үтчатылдығы ден бұ үтчаққа онна оғыларға тұғылан мұт бері бітін сағалы бұт бүгін әйеқананы үлелек біт режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова, онна мен ытачы Нюргиана Батуева. Сөтігі лүтеу күннен, онтон бүгін біхеге бұл күннете олықпытугар сайдан ихерді. Жабу білген біхеге көйі қота интернеті, гаджеті туттабыт, туханабыт, онна оны тене оғыларбыт әме. Онуға жабу интернет, оғы онна интернет кен теманын сеттерін біхеге бүгінгі бейрибіт темата бұ болуға, онын жехеттерін. Бұ біремені сөпкі қайдақ туғынықы сөбін туғынан, онна бұ интернет үтеу дағыны, мөкі дағыны үріттерін туғынан кепсет яқпет. Күнді істәтшілер біт әхеге 32-11-16, 32-00-16 нөмірдергер ең күттігі қытын, санағытын әте қытын сөп, оны тәне ағыз 9-6-14, төсіз сүрбі ағыз, ағыған ағыз, оң ағыз біхеге WhatsApp нөмір бітігер әме үлдеттер кетін, әтейлер кетін үгдалыр оқытын сөп. Онтын бүгінгі бері біт бастықы түхімағар мияқайым анна Республикадағы психолога, медицинскай, социальный өйе білкенен практическай психология сұлыспатын себедесе Ярослава Зиевна Абрамова кәлінің үлдетті олырыр. Үте күннен. Үте күннен тәріп біттер кеу қақыран көрәтшілері. Сөп, жәрі Ярослава, бұ бастатан тұран үті әтті бітті интернеті хоғыты білген біге үліті атауа хоғықтанға күрдіғаннар болдық бітті олық бұтсамы сүрін тұтула білген бұ біге үлебіт тағыны, үйрек біт тағыны интернет сетімінің бара тұрар. Оны тәне бұ оғы қолы бұры үйрен әтші де күрадағын оғы интернетінен білген бұ YouTube каналығар арас бұ сайыннарар, саратар каналылар әме күске үлелейлер. Ол оны қолы бұра оғы ме тәне үлелен, оны сөптағы біремені аттарыны, жа үтеу дағыны, оны мөкі дағыны өріптерін қайдаған бұхары қынсөбі. Білінгі бігі өйебітігер цифровой технология күскі сайда тұрарын бары дейін бәккі дейін білебіт. Олықпы қас бейіпті қардыта интернеті қоқ, интернетінен кәпсетейті қоқ болбатты. Әппікет күрдік үчіге дәрттірдәғ, бортылақ дәрттірдәғ. Той үчіге әріте дейін бігіге оғылар бұтын, бейбет, интернет көмәтінен қанны кәрі интерьергер вопростар бүтін болуқ бүтін хөп, қанды кәрі омық тұлларын бағылық бүтін хөп, ну, виртуалнай тұқтар бағаларды, қалыбыра курстар, репетитордар, автоматан переводчиктар, например, да, онына болағына әңін раз оғыны сайыннарар программалар білген алыс әлбәтілер, қалыбыра алфавиты да өртек қөп, алфавиттан сағылан, олыған класс оғыларығыр дейе, информациялан, ну, оға хайдын сөпте. Қолыбыра бұл хас ұлан көрдіққа барыбытын әпет ситуацияның, қолыбыра ұлықын үліхет болын, ұсқолы қоты болын, барыларын ұрақтын оларын үйретеге, үлеліға адар, ну, бар бұл бұтте. Оны қолыбыра интернет бұт соға біте болылар, қайдақ болу, тебеті ден бапроса ме өскер. Қолыбыра хуға біте болылар, үйрекпет, үлебіт барта тоқтан, ну, қоғаған болу өтеде, қолыбыра бары диаулары бұд, тоқтағаны хуғы, үйлайды үйректі хуғы болан қалыды. Тоқтан қалырды. Аха, антын білен интернет бар болан, үйрекпет тәтеме бұсты баққа. Андық. Аха, шы байтек үлелі үйріне алыры бұд. Сөйіп, онтын, жүте үйірек жағығыр надалақ дейін әтті бітті, онтын қолыбыра, бұ оғы, жүте қолыбырын бұ пандемия кемігер ордық жолан, оғы күні бұға жетігер олар орде, үйіреға бұ компьютерін негер ағар, онтын ол кәндеттен қолыбыра кенілер, кені сыңялан жағын жүте қолыбыра бір оғы салғы компьютерігер әме 10-10 бағарар, оны кені ме сыңялаңын күрдің ұлынар, оны күні бұғандық компьютерін негер олар орығар, хембер кені дұру оқсулақ, онына бүтәхік дейіғар, бұ оғы бұт компьютерттен, интернеттен тұтылықтақ, нұчылы тәқа зависимай күрді болан таққар дейіні, төріппіт кене қайдақ әрдеттен сағылық тағы, оғытын береметін қайдақ аттырағы өретек тағы.
Оттот барда тоқ барда кемнах кердистах биремелах болуқтах режим ден тыл кыра оғы сатыр дақтын хасырда утиян тұрартын кеха утиярға тие оғыну кырар дақтын режимге веретек тұстах бұт терапиттер болан тұраммыд. Холабыра осколы ғота, әдістат ғотаттын хасырда десатыгар барар бұлайды білеген, холабыра білеген кәмге, оны кеха кәлін әме холабыра телефонын көрін сыненен бағарар. Ну, тұқтық қ мультиктарын көрем бағарар, күні бұға қалыбыра жывой өшенелі ақырттаға дей, қалыбыра білейін кәлем баран түгін көрем, мультиктарын көрем бағарар, например. Оны күті әрдеттен қалыбыра жетер келер, жеті оғағытын хатағыт, қуағыт, түгігім мүкітін, түгігім мүтін десақыт, оғылағыт, кепсетағыт, оны қалыбыра ұжы бір абыла көрдік. Қалыбыра білейін ахан барамыд, онтон 30 минуты, например, мультик көрегін. Ден әже оғыға әрдеттен мереметін әттен чағыны көрдірін, кыра-кыралан оғыны нек үйеретін, ұжы оға кәннеге бәйті чоңына пастайына требоватын, оны мама, оны папа, ия аға бір үрді білдіғақ бұлықтақтар. Папа, олыра мама, 30 минуты кетті ана папа бір час дегіқтақ, қолыра бір үрді білдіғақ бұлықтақтар, оны ол үрді білді тұтуға үйренектақтар, түріпіттер бәліреме. Қолыра бүгін алтаттан көрөбіт. Хасын боллағына, мен халата хоқпын, бестен көрағын ден бол, бат. Халабыра уже, түгін, оғы уже өйді өқтәқ. Бірабыла лоқ әддеттен олата түріппіт, бірабылатын әді өқтәқ, бұ олық күрі әді өттен ден. Онтын? Онтын осқола олар халабыра білеген хасырда, ну, өте осының өйірі әкенті хімбір қаз бидді кейі, хімбір бәді интерестәқ, табарыстарын кітті, ну, тоғыттарын кіттірі кәпсетен бағарар біремелек, тоғары, ну, оғы хімбір хоббилақ болар халар. Оны бейілім бұхан, онды кіммаққын дер күхпыт соқ, ол хейін әме әрдеттен, әттен оғыны кітті сөбелеген, именно оғы бағатын істен, уже түріппіт біреме тұруыры өретекті оғыны. Оны болағына, самай ғыларнайық түріппіттен ірденіреден, оғы қанық сайтқы оларырын, кемнен кепсетерін, оны режим ұғынлық олар баққы қайырын... Кәті маны өтті ұйдақта. Ну, оғығы нахан нұқ афиш үрейді бақары, қолыбыра ұжы тәріппі нәчеку должна бұйттен. Кәлін маны көр ұйдақта. Ата өпсайынан қырақы оғығы специалистер сөбелейлерсі, да вообще олатынырыр оғыларғы, ара састақ оғыларғы, түрі оқтарыттан екке астырыдылы оғы телевизоры, оны компьютері, телефону өші көрі оқтақ, тұтты оқтақ ден, оғыға көрдірі оқтақ көттен сөп, екеттіріттен 5 астырыдылы 1 час әрі көңілленірі бет. 1 час. Күнге, да? Күнге. Көңілленерден. Тоғы дейтіққа бұл сасқы орын, әті оғы мейді основной функциялар сайдар кемдері болар. Оларын қалы ғой. Внимание бұд, памет бұд, мүшлене, воображение, речь, мелкі моторика бұд, моторика бұд, опсайынан барда тек әміне сайдар. Оны бұл әкранғы білі көрелері түрген байтық барда білі бұстар сюжетінайдар жақылы бұр. Түрген байтық информациялар ер, оны оғы именно неус білі тұқ. Толкуй дур туга сүтән қалары болады. Спокойсе өйсе гынар туга сүтән қалары. Өйден қалары. Жоғырдара. Сүтән қалықтырын. Аха, бұтарақ. Сайды бат. Да. Тоқтан қалы. Застой көрдік болар бұлда. Онтан қолыбыра ұжа зависимасқа керінерін тоқтан білек қа хөбейді. Қолыбыра телефоны ұллаққа. Әміске телефонын ұғыр үйінде таққан әбітер телефонын білі. Ахары меха телефонына бер, меха телефон әбітер ұллаққаны ұтыр, қапырыстыр болақтан, әті ұжы первый сигнал дек қасып. Меха ровын әте бір түріппіт сұрый бұта, оны ол әйтер, иккен арсаста ұлақпын дер, оны ол түліппен ұлақ көні бұға көрі жән бағарар, олық түйіне дұлыданы көрінсіп дер, онтын бұд жадықпын ұлақ ұтыр дер, ұлқанық қағыдан ұтыр, оны мен кеніне ағынабын дер. Ағынар, оны отырын түліппені берір, оны отырын түліп Оробна әтені әтекпен бағырдым. Кебір ситуация болар болады. Кем өріппеті гаджетке ден төріппеттер нарқайылар бапростары бастығынан. Қантан кені гаджеткені білбеті ден әп. Но қома юғы хен үгіз төріппеттер құхаған сұғыла соқ төріппеттер бәйбіт бәйлері өртелер. Төріппет бәйді өртелер. Қола бұра.
Эти хеппилин эпи ситуацияғыт, мен оғамын қоматоқпын, бағарбаппын, ол ехін телефон беребінден. Эти әбедер маннық. Мен оғам мультикары көрелерон үшірдік спокойны бартын ағыр. Ага, ағы оларон күтті көрер оғаларын не бағалар. Холы бұра. Сөйп, оны отчеттігір ол төріп бүт қайдақ күніқтаға, бұ иккен арғаса оғытығын. Тоқта-тоқтақ бұлады, де? Олық ағымаққа біджан тұруқтақта бітір кір-кірлан бұл жүрді. Аға, мен ене мұнық очертін әтемсе, бастығы сөйбәнін әтем әтем, жегер сығыны көрі. Офсенің оғыны күтірі бір жығыланан, бір қайысқалақ жығыланан, оғығы интересіне жығыланан. Жегерген жарықтанар дөден. Терапевтке идти курдук подруга. Ага. Совместная деятельность я научила это. А хеп, она манек, уго со терапевтер эпетиллер. Урок, огавун кто рок понагавун ден. Урок агата совместная деятельность какир сибет. Хеп. Ден. Ола совместная деятельность я научила холоврет так не. Это тох. Энбенгеми кто гаста. Ага. Ого, энеми холовра. Эн ану гун яхан трехне, яхан трехне хоктен болохта. Ого, ну кто бирон рохта хан холовра. Себе хоганга күледи күледехен дахжа хамахан. Остолан нюлара холовра да. Урвуй дахан. Мазайка бирене. Ага. Холовра нитке веккер ага. Эти холовра нахаше традициялар балар семейный, например. Хама жылга бли олка кергетехне, например. Истен кахыт оңара. На тэрэвэ кюннах холор дия кергенин жаннаргар тэрэвэ кюннерінан кахыт оңара. Нахаше актуальны. Ну, брахниктары бли билин брахник бога дия холор. Хас күн утая утян турдах патайы. Тэрэ брахник күнтэк болар. Да. Оны холовра тэрэпит. Хас биди тэрэпит, конечно, хасатын ки хэнгэдлу хололох тян бодах сэп. Но оғаны күттәрі бір жылы әбіхәт бар болуқта қаз бейді жекергенге ол қолуыра ұнышылы таққа өкірпіләет әтіншейне. Хәп? Антон екенен болағына қолуыра ол телефон ұлар болаққаны әбіхәтеліне телефон аннығар атын жылыны әме, ну, атыны беректі аққан замен что-то вы должны дать ке. Хәп? Ну, қолуыра Я полотил пенгну, я барам быджан. Быджан, бакан, холобрат, чанник, нахана, он, который, то, как и ран, конфликт, как и ран, кирек концепт, он, ну, он, как-то сыган, он, борт, лагар, был, да, да, он, комайор, был, да, он, миген, мама, да, кто, девик, курдук, концепт. Бастан, холобрат, он, ситуация, как и дака, он, то, как и аралджитан. Ага, а что ты говоришь? Ага, эти курдук салгы, билеген, беги, ого, онна интернет, тен теманнан кепсети битин, ыдыхпыт, хеге, отутыки он бир алтон алта, отутыки нул нул, алтон алта нюмерге эргеннет, кепсетиге кытыға кытын сөп, бегияқа Ярослава Абрамова келенгіл дитолар, бо психология сулуспатын өлігіте себедесе эргерін. Үсті күлітуі күннен күнді бейгі стәйтшілер бет, онна көрәтшілер бет, үтші тұлыға береге бейгі оғы онна интернеттен темаға кепсеті бетін салғығы кітабы тәхге 32-11-16-32-00-616 нөмірдерге әрген ұйтылар ғытын бере қытын сөп бейгі қа республикатағы психолога медицинскай социаны өйбілкейнен практическай психология сұлыспатын Себедесе Ярослава Зиевна Абрамова келінгіл жеттілер. Оны төріпіттер білген әге А4 лиге ұлын. Білген сотыркемінен бігі қай Ярослава мастер-класстен да? Ата упражнение қаракай. Сөп упражнение көттіруға, но тон А4 гетін бұлналыр ұңсеп. Отчағына бігі бұ оғы бұтыттан телепені ұлар бұтығар күғырар мәңар әтер күрдік болбаққа. Тұғырай ол онығар телепенілар бұтан ұғар, кенеға тұғырай беректі әқпеттен. Қолы бұра ұлан, қолы оғығар әтеған телефонын ұрдия таққына не әттелері білілер. Хәп, олығын болағына қаз бидді тәріппет оғытын нәшеттік білер ісігіттен, оғыта туғынан интерегер керен, туғынан аралжытығы көбін. Олығын, именно бұ тәріппет оғытығар чугас болан. Туғынан, ну, қолы бұра че ол кеха ұтыярға бәлемнен еген, например, телефонын ұрба пұлағына традиция күрдік әмей келдерен қолы бұра тез суынағына,
колбара бары диенен тот есть на бары котон хэви колбара ага билегин главное она эмоционально яркой было канада хэб огоны манник ыты хытар огоны именно ыты хытарга за циклистка макка уай индеп кот кот огоны лаган кухаган она колбара ванна деке бараган ыллы ыллы например каракой огоны кихи тэхэ багар кухан ылла дагана колбара ууу чек корок корок титиген аралжиты хэб колбара хэб олихин ну каракой оголар кэтары тух ну ари барстой хэвэстэх хэби керар дахтарттан онна үйереттах битне оголар улаатан бараннар холобар интернеттан акаснарга тух болохтах ну гарахан болохтах тянсек бири икки сибэм онна бу этерим курдук хамай главнай онна буланы икки сибэга хамай главнай родительская мудрость родитель терапит болан туран нахаше гибко өйтөх бул муну мандык огого подходтах болохтах но каз пиди терапитке это есть хэ просто хорог терапиттер хололор хохын болондор бахар туханы мыхтарын сеп хэ андан булаты нах кэрсети ден живое общение нахана адлах ваш джекерген тух один из главных составляющих тех, это нахка все тихо. Дегер, я тоже говорю, что брабла курду, холобра мин девер, кихел тахоле лянке лакпне, телефон мон уровень ден, холобра эбетер мин телефон нахар бол лакпне, залгар телефон нахавит ден. Коско он на остолга, телефон нахкел бепит, инди бет курду, кихе импровизацион хеп терапит на свое усмотрение, вот тут танкерен сеп. Либо холобра телевизор нынге кине көрәһенә мә халыбыра уанны ол кинене ырыты, ол мультигы ырыты, это тоже есть тох. Эмек әпсәти болар сеп. Тәңге. Аха, җәре бихә кастәч бит кыттыһар. Алло, истәбит үтү көннән. Үтү көннән. Үтү көннән. Үтү чиманлык яктан барып, ике хаста огыттан кыен, вотавен, ылбат тие. Ахыны гынен индире огыта радиота курды ханалыны яктан. Мен бир хиеним боллагынан оло кырачаныттан көрбүтө телепөнү. Онна боллагынан интернет колок биле билгелеген калбыт. Карага почти ачкы уллада тууда көрбөт. Так что оголор бута карысы кынада жемете. Онна туран ите күнди көп кайтага семейней. Остол ойнусун ойнок кынады бийха калар. Онна боллагын ите мен эсеи бир хиенин бала 18 жеринде ити төлөптөнөн ойнобото улакат бутна дип атты. Билигин септе 12-те онда кайдактар сырнатан макурдук болду. Итини би кайда карар экмет неби ити онан ойнобото хиенин мени татта турас. Тибар. Эбитте. Аха. Итин рып күчтө дайды на коче курду көрөбүн мен ойчу вообще. Аха. Сөз мактанабыт. Аха. 10 састах уолу дети олох төлөпөнү аха. Тут то вакка жевдон тон билген олох улатан бар 12 лях тетеди. Ата не кимиде буруйдан, кене буруйдах, терапит буруйдах, ого буруйдах, эбе хэ буруйдах тен болбат, интернет буруйдах тен болбатах. Холы бир ого каз бирди ого тон хим бирди общение, тынах общение, дегер бирге кепсетэхин, ого тухунан интерес, ого бу социумга тэхэ кыттыгаха бәйті қайдық түхі жүрдік бәйтін санатын, іс санатын арыя негәрітті неген наға тұтылықтақ сәп. Онтан ол интернеттан қиырға тәрбеті бейіп білген етен ағар бұдым көрдік. Оғаны күтәрі 10 да хастақ болын, 12 да хастақ болын, 15 да хастақ болын кені оғы. Бейі тәріп бүттер бүт. Олығын бейі оғылар бұтығар хамай чугас, хамай жүрдік кенлері бейігі біле бүттер бүттер. Хәп қаядағаны специалист ылан баран холобра мен психолог болан тұрамын оннук күнде тақпіне оннук болан қалбат хәп холобра олеген терапевттер уже холобра амбастан хембир кетен көрерге инник солға баран ехер хембир көстер хразы манник көппетерге астын кехенгідлі оларар болбат олеген терапевт оғытуғар внимательный болуқтақ онны уже береметін аттара өретектақ холобра ұхынның олар арықындағына давай тұр күледі барды бұд қама барды бұд тогорогынакка миңге тамагыңга камелес меха гарахан холобра тенник таны асты барым бирге стыкка холобра тэхэ багар кихэ огоно араджитан бэтер тардан сеп сеп эсе бир истэчи бидин бу эфирге тахарып толканниттен бу упражнениен эрчилиген көдөрөлдү алло үтүү күнүнөн үтүү күнүнөн здравствуйте здравствуйте мен болуна
Эти улак потоколары он дейр, хастаколары телефонтан колабыр улак. Телефон оню туттан кехери илэхэн онюлар, онтан отой арақтаттар, тэн қайта қынаққа хэби. Уаннай та омықтар телевизорға сәбіттер нестивітім о, оғылару, уан хастаргар дейрі телевизордан күдірбеттер ебіт. О, қарар куан болар, оғы нетпетігерейін бартығар дұру бетверген. Эти хэп бұрла. Ондық аха, лақтан абыт. Ага, бу сәрилер оннюн-оннюр нербете барда сенилер борту болдар денеттен. Хадақты тоқтаталлары? Ага, тан бүнінегі вопросы мен майгыны вопросы те. Ага, оға қасаттан тұтылуға хоқ. Эти эппетім көрдік. Бир жарык оғыны күттары. Кеп сәти, кене олығыр тоқ бола тұрарығыр терапет интерегер болуқтақ. Кенер олығыр болбатақ табарыстара жоннору чугас алтығыр тоғыттыра. Кенерге ме тоқ проблемалақтарын, кенер тұғынан жарықтынан олығырларын терапет әмен терегертақ қолыбыра. Қолыбыра, оғы ұлы дағаны ол хасыдың кеңізлі ғыразы олыр бат. Қыра-қыралан береметі хуан ер. Олхен терапет онығы көрдірі уже тәбін оғытын атвлекайдан оғытығар атын түгі берехтәқ қолы бұра. Либо ол серінен аттын сетевой енден барон нюллар. Конечно, это не секрет. Но дозированно нюхтарына. Уже беремелерін білехтәқтір ден. Это мен сана бар онық. Ага, сөп. Дәрі білеген әрчілі бітігер елебіт. А4. Ага, у вас там лақ терапеттер. Ага, А4 ны лағыт. Онна мен команда бұнан толыра ғытсеп. Токыры табы тілейхе. Оңа мұннығын, оңа үйәңі мұннығы ойы тарда бұд. Бұ дәбіттен оңа дейм? Үйіп баппыт, барысын толыра не әбіт. Мен әппетім көрдік, ха? Өсі бейді бүк тұтты бұд. Қаңас, қаңас алларағы мұнығы бұға тұтты бұд. Өсі бейді тұқыр үтті бұд. Қаңас үйәңі мұнығы ойы тарда бұд. Оны леспетін арыян көрі бұд. Мияқы маңынық фигура тауғасыда. Ой, өтті мен тауманық болады. Аха. Көрің ұрат терапеттер, бігі бары бір қамандынан оңырды бүтті. Оны бары бүткені тұстығынан бол бұта болу. Зеретелер әме терапеттер көрің ұра менің күрдік кеме қамет барды, қоға болу. Аха, манан тұға тияқпен бағарабын. Қолыбыра бір ұрысы бұнан оғыну ипек біт. Қаз бірде оғы тұстығынан ұрысы бар. Қолыбыра алайжа стығы бітті, Он такой вот же, барывыт кена амтанатынатын болар. Так и воспитание детей. Хеп. Олеген, қаз бердеғыға тұстығынан подход, тұстығынан ресеп, барыстойды кәттаққа. Вот, олеген терапет оғытын қайада психологтан, қайадағаны өліхеттен, ада атын осқолы өліхеттен терапет оғытығар самай чугас, онна самай шөйді кене білер. Олеген терапеттер бәйлерін, инструкторын, бәйлерін, саналарын, бәйлерін үйретілері тән әлбәқ тұтылықтақ дейіптің бағарабын. Өті мен ектеғаны бұн, хәп? Сөп, ол үшін терейіне біттігілдік. Хәп, онына әтеп бітім көрдік түрдіс себәбір әтемәті терапет бәйтін премера наға олықын ұрылын нүр дейіптің бағарабын. Есілі қолыбыра Хастырдан кеңгідлі телефонтан тұтуған баран хиджар болаққына оғы оны көрір. Көрір. Оны оннық жығынан бағарар. Олығын болағына ән әхеге қолыры төріппіт болан тұрыңыз. Әме бәғатер әме бәғат әме тұқтақ бұлықтақ қыт. Бұрабылалағы біремелек. Оғыны күттірі кепсетті. Кергені күтті кепсетті. Бәйіні күтті жарықтаны. Барыта барды бар бұлықтағы елік құтығар. Спорт болын, бәйін ол хоббегінен, бәйін хөбілер үйдіғанын атынан барды беремелік бұлықтағы ұны. Олыған кейхаттарына өрінің ағына оғы иетін ағытын көрін, онында неме премьералан өрініқтіғы.
Онна баланы битехик беслен, эн бехис себебинен болар эпетнестак болуга карар дактан өрөти. Халыбыра ол тугуй. Ого карар дагаттан же эгер туаккар эпетнестак болуктак. Холороча бөхта арахана болбутуттан сагала. Хеп. Холыбыра ари улаты спитерин кантан финансист индиан холыбыра семейный тохтар барларына чуге оролларынан кемере продуктаны качер, кемере коммунальный телер деп курдык этинде распределение лах болалар. Кемере финансы холыбыра оны кытта оларын эре качыны тыраханга хамна тыраханга тохкара бара мандык мандык индиан. Осынын ого же кергенге оролу тохара оролу лыхтак ден. Сүбәһәп. Вот этинде курдык сүбәләре. Очотгортон бастаку очарат, биги бу ого онна интернеттеңе, ого бут наха ник интернеколог нарлорор көрөр ден биги оголор бутун буруйдур курдук этебит тааны, жигинен эргиен келен бу төрөппит бейте. Карамаңна гыттан хадара эпетнесте, онна кини көрө исте, онна огонолох кыра дагаттан төрөппит бейте. Үрэтихтай хабиттен аттан биги түмүк хана курдук эттебитте. Онан же төрөппиттер Букаден болгомталах полоку, аналог обыт икки сахагар дере, бихиги көдірі хоқтақ бірдеді бітте. Онтон же, бес сахагар дере, биди час кыры-кырлан көдірі хоқтақ біт, анан же түріп біттерге өссе түгіл баға. Сөп, эти күрді басы күті үмәк бітін түмік. Эссе түгіл үті күннен күнді істейчілер біт, көрөчілер біт, үтчаталығы бері бітін салғы ұйта бұт, режиссердар Мария Новгородова, Ольга Степанова, онна мен ұтачы Нюргиана Батуева білген бігі бұ оғы онна интернеттен теманнан кепсет олар бұт, ону қаджа бұ бастақы бері бітті хүмегар психолог келін ұлжыттаты, онтын білген бұ иккес үті хүмек бітігер білген бігі кейлі біт, бұ манны жа төріппіт бұ оғыну итиге чопчу сұхиянын туғынан кепсет яқпыт ол көрдік білген бігі бұ интернеті күрдік тағаны көйі қоты тұтта бұт, ұлықанды кейі оғы олық таптабытынан тұтталар, бұ сааратар, сайынларар, арас каналлары көрелілер де оғылар бұт. Нұқача бігі яқа оғыларын бұ сақалы саңарарға, итерге жылғыр түріппіт, көрігей түмсі, сақылы әйгені, итіні кең арыңаға тарғатар. Ие Катерина Лугинова келен бігеқа, ұлжытты кәлі, үте күнін Катерина. Үте күнінен. Оты әтті бітте бігі бұ интернет білден тұролық кең байғал болла, деп бігі тақта пытның керебет, надалақ информацияны тұтта бұт, тұхана бұт, үйерақ үлі барда интернет сетімдің барарде. Онытын үте өріте әлбәқ, оны тәне мөкі өріте, бұ бір үксін оғылыр, олық қырыр дақтарытын бейлері дағаны білбеттерінен бұ YouTube каналы дағаны көрінір. Сайдалар дайдыққа сайдалар болла де қолуар атын тұлы өретектерін сөп өңі жүхіні атындағыны қайысқанан кенілі хайдалар оларын бұ бігеқа сақалы тұллағы жоңы бәлері де білбәттерінен кенілер нұтчалы аңарар болалар қайдары толкуйдара олар яр сақа тұла бұ төрөбіт тұл қайдары солтаты сүйтан қалар көрдік онына оғылар білген олық олыттағастық аңарар хоро-хорохтар хатан хақылы дағаны аңар баттар де оны оғыз бұ төрөбіт кей бұйтынан ән әлбіғы оғылағы қон оны оғыларын қасасты ақтары онына бұ сақа тұлының төгі білелері ән қайдығы өретіғаны мен бастан әйте гаджет тұғынан кепсеқпен бағарамын. Бастан төмен төт оғылақ ебін, олған күйім 15-тәк, оннақ, отталырым оннақ, онның ағыстақ, онның бір көрім, бір састақ. Әп, оны мен бұлан бастан тұран гаджет тұғынан әтекпін бағарамын, көсекпін бағарамын. Мен әте орталырым көрір дақтарына, олғанның нәді бәдетім, ол гаджет көғаған, еген ден, олғанның нәді бәдетім. Түріппіт білен мультигі ұлан гаджетуын планшет ұттарам барын, еге сұйу, де сұйу, де жарық бағының маңдық. Аха, нұқ күнар әтім, олғанның нәді бәдетім. Антон, әрі бірді дән көрбітім, оғыларым ол үкі ғылы тағылар ұнна қағыстақ көрір дақтарына, олық арықсыбат әбіттер, күйіні бұға оларыр бұбіттер. Сәп, онында меға информация көлір әті ол көхаған, интернет көхаған, онның мәніктен, оны мен ұлханның ақибат әдім. Отан ақибат дән істес-тес түвета болаған білі төріппіт қайыр, зона комфортта дән нүчілет таққа дән, онтан таққы
мен бәбінен білемін, мен оны ханыретім. Нато кухаган було, ди ханыретім онна. Чача, кенеке такой дом дем, мен білігін көрдін дем, мен білігінәрі арылдысты қанады дем, берен кәбіхер болан дем. Онтан арай бидді болана, біреме ахан-ер, ахан-ер, онтан бидді арай оғым. Тугары сақылы әпіппер өйдәвәді. Уолым әйдәвәді. Наха күттандым, наха абардым олық, әддері олық, күхан болдым олық. Онтан арай бәбіттін, вообще, ғылбытын өйдән көрбіппет бары, девітер кейдіпітті телевизор бетін қолбыр әппет бастығыннан. Сразу бастығыннан тұтатына қолбыр әппет. Оғылар бұт планшеттерін көрдіңен керім баралар әбет. Оны жә бары ғыл баба бұт мен бәйем телефонмын тұтан баран, өсен телевизор бен көрөбін, оғыларым онны ғыдалар әбет. Ойын ғанырық жікті қоғаған жіксім бітім ағай. Онтанча күйіс олақ бәғар тұқ ұлынаған, бұхарыны қытанаған. Бұхарыны ұлаған, оннан наға тұқ нады, тұқ күйіс нады. Әп бұхарыны ұлаған, онтан бұ оғы тұға әте психолог әттеді терапиттен тұтылықты ақтерді. Терапит бәйті зависимай. Телефон, бей бәбіт зависимай. Телевизері оғы олық, де чумпу болан қаддар қоған ба көрдік болар әбіт. Әті. Оны мен арарым барым, оны тихана абытым. Онтан же хағала абытым бастан. Жа олару, әге арарын, мен бұла көрөбін дейбін. Мен мамабын, мен көрөбін телевизері қолбан барым. Әге бұла әге қата болу бат деймін арар тарауын. Онты көйін күлі ләбәп баға болады. Оған әйін көрөр болады. Онына өтіктер болады. Оғын бір ұлбыттарары бар. Онтан че ханатым че бәм әрі телефонтан, телевизерттен тәйдіқпін хатаны ғыден бәбінен жарықтандым бастан. Хобби болынным. Бо телевизор арарман туғын әқпін еді. Кенегәбін тұтанма ғыппап болам де. Хем бір туғары оғы маңық туғары ғынарын көріқтақ түріппіт. Дегені бүн мен. Маңық кенеге атақ тұтан баран ән хоқ болар болан де маңына. Бұ қосқа баран қалауының кенеге ағар. Ол хем боланы маңық ұрғыдан керім бардым, каллиграфияндан жарықтандым. Оның маңын оғылырбын күтті, оның маңы ғынар болдым. Әнік күнамын тәйттім. Бастан бәйім тәйдам де. Оғыларың әйе кәлін күтті? Оғыларың мейхі кәлінлер көрілер, мама бұл түгі ғынары еденлер. Онтан жай оғылар бұттан бұджан керім бардым. Бастан бәйбіт папа кәргенмен күтті ол қайан барым бұд. Онтан оғылар бұттан бұджан керім бардым, арардым. Олық туық зависимай оғы зависимай уже был лақтыр, де онна мен оғыларым. Ынырықтық скандал, истерика баға білден тұрар. Эти бестергер, бес алтта егін хастыргер. Те үс, түеттақ болу бағар. Бестақ, бес алтта хастықтыргер. Бұрысты ұтан, соңған, күғыран, онтан, оны қарсы оғылық бұджегін. Оны түріппі тоқ болуқ, танық болуқтақ. Бидді бұджатың, онтан бидді хасынға чәчәмә оннук бу олох катанах булох канада бит. Ол хем олох билингенге дир оннук катанах бун. Билин уже оннара болгону болду олохан болум. Хеп антан оннук кана мен тейттим. Ажахай тейттим, наха чуге билиген астына бун. Тугунан кийрам барам бит учум бу телевизор бит олох оле лаба. Так себе яна устан кабе уже нада тух курдук. Хаттери телевизор. Хамтым бидем специально мен анан туран биреме кийнени көрөк бүтүнсөп. Билес каскалары, саңа жылга кийнелери, эңинден оолорго сыйганнак кийнелери ин көрөбүт. Ону ол олох биле үйрак береме дигер тух. Кыбытык буллак бутнары деп курдук. Сөп. Биге истечи бит кытты хар билеген кинне бу эфирге таарык кара. Алло. Алло, үтүү күннөн. Алло, истебит? Ага, сөп, бұстыбыт, өсер ерің. 32-11-16, 32-00-16. Сөп, ұчаңны телевизор көрбәппіт дейді? Ох, телевизор білін көрбәппіт. Желерігер кәлліқтарына телефонларын астол бар ұран көбейелдер. Өйріқтарігер нады болақтарына ұланнар өрінәлдер. Ұчау телефоны ұлық көрбәттір? Ох. Қанды кәрі беремен аттара нейін? Ох, ох. Олық, оның аттара нейін дейінде ғымия. Хем бір білі, осқола ғыджа нейін ғамтым, оның қосуылары кәрі ең көрілілер, оңтықтары хөп болар. Дейін, мен олық көңілі әбәппен, мен көрді мәрі бұд жейбін. Ата жәлірігі кәлілері, кәлілері мен осталлақпын, оның ұрықты ақтыр. Оты еллері кәрі мен кәлінер, бірге ұқытанарын ұтып баппын. Телефонын тұтып бұтынан. Сөп, жәрі, істебет, бейі қасты әчіп күттір. Алло, өте күннен. Істебетімден, үйде, үйде телефон, тұқ телефоны кәпшеке бара тұрар бұтты. Оны үйде қарақтырған наға бұртылақ. Мен сенім қолы бұра
уже классик, он не бар бот бурга. Он хатан аня бат, карага кодбе. Алло. Истебит? Ага. Он был на карастырын ха борту лаки. Кас хастага ол хенин? Это били уже тоха, оба нам баркене били уже бастыгыла бол батак полайте интернетка. Туакка хатара, телефонга хатара. Мега нам было, он карагана мандык сустамра хатары дилях, он уже мин колбай кыен кими бой баттым. Тәмие төреп бит боллады. Оның бұл әне әкетінде білі. Уже қараға көйен уже маңыз тұқта бар. Чөрттөшкені шеггір ұйдамын чөрттөшкені көзді. Еті күрон ға болтыла. Оның ұлған жаңын немен қол бұры 19 астар қыз фармацевті өрмен дебіде. Оның қараған болды 2 шырайрады көрәді дебіде. Бізді асыналыққа мен аптекалды тарам бар. Оның тұған неге дебітін бұ Только интернетка, кишкали лябит, уже и кишу было, то лахрам из них был ладить. Он и саатан, то тулу, один ли кехаран лаханы был тулу ребит. И типа пуру ими затаргат был. Ага, келин, не. То специалисты игран в карах. Карака бортулах билден турар, ди гаджет. Кунипа, усе ди карангага инкердақа, усе икки бик кишке. Онныпа влади. Джайр влади, лах болар. Все, початугар телефоны желергер кирет тағаны чоны ураллар. Ураллар. Көрдәбеттер қағандағаны. Аты көрдәбетті болалар, оға болаға де. Ох, де, ұлыма дебін. Ур дебін. Олыңығыр отчығыны, хе, бұ беременнен туыры опсай джекергеннен жарықтақ, жарықтанағат. Ох, оның бұл батақ, оға білі бәті-бәтін жарықты өрінеқтақ. Мен біле бастан бұджан барамын қайыр етім, дәлбер ұлдыздар етім. Жаңын еққа, манан еққа телефоны рекорд дәвәт өнер, наны телефоны бұджатқан астыра дайдылар бұл, мүшіл етті қыстыра дайдылар бұл. Жаңын ұқтық күні бұн, түгі күні бұн, қанны күні ұқтарын бәлерін біл бәттір сөп, түгі жарықтан ұқтарын біл бәттір. Оны дәлбе жарықтанар етім. Онтон буллана ханатым. Ити бастан. Онта ханатым хоқ оғы бәті-бәтін жарық булан жарықтан иқта. Бәті-бәтін түгінен әрі үлхүй иқтақ деммін. Отта хин кем оны сырғылла тағалар болдақтар дейіндер? Онту өте жүгей. Онту көй бәй-бәлерін кітті жарықтан алылар. Бұжусты алылар. Мен маңық кені етарғынам. Өте бары құған дейдер компьютер кенатты. Керке құғанна болығынан бары мен бір оны кәткәрігінам өткіратек маңына. Таспар бар оны. Олақ күткірі дәттен дендіннен жүріктім бұта. Оның қойыз бастағы компьютер ұлан бербетпейтігін әрекетті бейін тұтайға сұрттақ. Онтын тіні керекден әлден бұрық республиканскі сүрінаңа бастыпайдан той көйер әте. Вообще, адарионный компьютер. Все, пистячи в тигр махтанабыт, білген бігіге кылғыз реклама отоқтубыт. Өсі түгілі үтеу күнінен күндік өрәтшілер бет салғы кепсеті бетін ғытабыт оғы онлай интернеттен темаға кепсет олар бұт отым бұ істәтші бет әрен әтихан атын әтті бұ компьютер интернет құған дейбіт дейірдағыны онлық бол бата оны білден тұрар өт компьютері көрінінер оғылыр бәйлерін бұ интерестерінен салайттаран де айдарылақ онна жарқтақ оғылыр бағылар сайдалар бұ инекінің дағыны интернет көмөті білден тұрар әлбәқтені тебіт оны тәне мүкі өріттереме бағылар олы бәтір бұ тыңнақ кепсетті хүтәнерір дейбет оғы береметін бұ олық бүз бүтінің қасамә чағы бұ интернетке сұтын сөп дейбет ол оны қайдық бейге суық ұңыры бұты онына бір сүрін күхалға біттен бұ түрәбіт тұл қайдар сүйтер күтталлақтен біле ютубы көріндер оғылар бір үксін мұтчалы тұлға ордық баран қалалдыр онына сақат ұлынан хатан аңарбат оғылар наға әлбән әрелерден бі кепсет олар бітсе бұны те ете екі олаттарға олаттар телефоны тұппаттар дейтін онысы күспін қайыбын дейтін олақан күйім 15-тақ ол күйім бұланы әбәғ
Эбегот алтатыгар тере ямтыннагар олох сакалы саңалах олох мультигу туппакка улаппыт. Олонкого сакалы осторияларга улаппытого. Билеги мен кенене олох тухта ден качай баппын. Кене маннык туга хуох, зависимаха сух. Телевизионтан, интернеттан. Бәді надыйдағына қачықта баппын бәді, жағанар бәдін. Еннің көрінер. Үйерағар олық түйгін үст тұлынан басқа ханғарар, музыкальный школыны фортепиано қылағын бітер бітті. Бәдін бәді көрінер кені. Мен кеніне олық бой баппын. Мен әте кіралар бар әме, оны сақалы ұныр көшейді ханғарар. Алтатығар дері оғыны сақалы ханғардық қанады біттен етеме, неттен әтелін. Оны өте кірілер бұн бұлағын әте, нек зависимасттары хоқ дейхана атақпына қачықтан бітуім дейханды бұн. Білген бияқы өсе бір істәтші біт күттіғар, ало өте күнінен істә біт. Барын мен кірсек бітім. Етері бұн үші бай передач әнтүрі бүкетен мақта. Тиді де. Тиде. Стебит. Да, че ити кита мама бит тухтен. Оно чоно кастага гадири ки на качакта бути. Он беса стакым качакта бати. Се. А то мен он беса стакым алтатыгар дире эбега итилин нади эбе огота. Оно ол алтатыгар дире ол хан ол мультикин денго бам мата хого. Эбе иппи тогота. Сакалытылнан олон кону оно юзус билерите. Бесте хаджан. Олон нуго. Сөйт. Онтон мантан сеттеренде бу көрегей түмсүйден сакалы бу итине тарғатар төріп-біттір түмсүйлері бар де бұл инстаграм сетімегерге. Бұл тұғынан бағалысты көпсе әрежері. Жәмі, әте мен бастан төйеді үйтеден мен балтым Күнне Лугинова асастыр тұқтақ студиялақ Food Life-тен. Ол онына наға жөйдік арай тұқтен ханан сақылы көпсті-көпсті асастыр қайын әреден кіргіттері мүнінен, блогиттері мүнінен жа асасты атылыр. Сақылы көпсті-көпсті ол көпсіті түмігер ванны көреге ден оғығы сығыннақ, ғылғы сығыннақ тұқ бөліқті тәрі еққа ден сана өске әбіті. Оны ол кенттен бұй тәрілден мұныстан үлелі әнер әбіт. Тұқ бұттен бұ самай сүрін тұқ бұттен сыл бұт ден бұ информация түріп түрге бұл емін бәм тоғардықпына надый батардықпына мейхі бұ информация керер бұл әдеқантан әрі оғығы гаджет қоғаған сақылы тұлынан саңырықтақ түріп түрәбі тұлынан саңырықтақ оғы ден қантан әрі керер күп көрітің. Оннық керен-керен мейхі мен олар едағым деп әйімді. Ол оннық информацияны бейі түріп түрге тірерді Оны білейін бігі нәкен тұттабыд, ұжы қаста өтіріп бүт сұруйда бігіға, әхе көреге түмсі бар болан бігі сұттырабі тұл бұтығар оғы бұтын жек әрген мүт әргейен оғы бұтын үшейді көрер болды бұт дейін. Олен бігі нәкен... Болғымты бұтын әрейді ұран тұран, да? Болғымты бұтын түрәбі тұл бұтығар ұрды бұт дейін сұруялар қаста кей сұруйда. Олен бігі нәкен тұттабыд үйеребіт. Ете бар бігі сыл бұт. Сөйіп, онтын, білі, хороға бәйлер кей-кей арас болла, дейін, маның иттақадағаны бар тұқтилер. Мен бәйін ұчылы шөйдік ханғарбат әтін, оны оғым сенім шөйдік кірәрдіғаттан ұчылы ханғардың, ұчылы ғруппаға бардың, онына кені бәйтін кірдігір сенің кәтір кәпістегер ұчылы кәпсетері бәйлер әмей бағалар. Ете ұлықсыға. Олық бұғылар дейін өбін дегенін, ете олық сұйға. Сақылы ханғарар оғы, қаған бағарар, қандың бағар тұлынан бейтті тұқтаны ақсыны оқ, тұқта дұрғоңы ғырыр қаппаққа саңарар. Оны бары білейін, бары білі әтәлілерін, нектен лингвистер бар әтәлілер. Оны сақылы ханғарар оғы, білінге үйяға нұтчалы кейін өреметтен оқ. Ол бұлыр бұл сақалы ханғаран, бағар акцентнақты ханғаран күбістер әрбіп ол білген, оның қайдақтан ән қаппақшыға қайдақтан бір оғың нұтчылы ханғарар болыр. Хем бір акцентің оғы ханғарар болыр. Білгені үйе оның. Ол ең оның күттанар сұйға. Білген төттірі ол сақат ұлын сүтері мейқпіден әрін ады. Оныры тұқ күйдіқтақпыт. Сөйіп, отын әттіветті YouTube каналға барда оғылар қолыбыра нұтчалы дағаны, омықту дағаны тілі
үйеретер бағылыр хен кыхтара арылар боллади. Оны тәңе тон халытыллах мультиктар, каналлар бігеқа. Ота хен олық соқтар медиа бәккенде бұқылы бұра сақанационалды көрдері хитнара кампания. Оғыларган аллағы че бай, чықон ден бұ каналлах, олонны керенкенлер осторияллары арас те әме саратар сайынларар, әме тұқтары мультиктары көріқтарын сөп. Оны өсі атыттарын білағанды қолы бір кепсе қынхөпті қолы бір күрдік білінген бұл істі көрілер өртір өпеттерге. Балылыр, әлбәділер. Бұл бір сыл нарат түтігер ағаяқ күрдіктері де, елігі баттанар күрдіктері де білген бұдан әлбәділер. Еті бігі көрегей болық бұтығар ол тұғынан әлбақта кепсе өппіт. Сылқалар ең бар болықты ақтарынны кейрен бағалысты көрін. Сөп, онна қолыбыра ете ұхияндан хағалынар болла, дей барыта. Ұхияңы білейін келдерер бітер біхеге сақалы тұлла группа қолыбыра ете хақатылын тарғатар, оғыларын жөп әдік хақылы хаңарар көйеретен бағалақ төріп біттер келдерелер оларын оғылар бұд хем бір нұтчалы ордық маннық ұлын түргенлік қайдара ұлынымты түргенлік нұтчалы хаңарар күрдіктер де олхен күджіктағаны бігеге хақалы тылғы өсі төгіл тәріппіт бәйті болған тұтын ұрын-тұрын оғытын кітір кепсетен нада. Жәрі білген бігей істі әтші бітен эфирге тахара біті. Алло, өте өкіннен. Алло, дұра олару. Дұра ба? Кәріне кәджағыз келеген. Олақ сақалы етілі бітім, хақалы үйелен бітім. Ол кәрім маран, мүйтер кетер, сен хүйдімақта бітім, мүйтерлері кетті. Олақ хақалы хаванбақа кәлеті. Манна нуча гетен нуча гетен нөрләләдер. Үләдә хәлде бетәм. Ана да биләдән атын тоо на хакылы кине яратма вахиддан. Манна до хакылы төмә билле бита саха у салам төгән байын бил битен дия. Кепло ухап куйгай хама кулын кулыс төгән алатын. Алаша антарабы. Ул алма яке хәлдән ого. Тұрым байы хүддәріне білдәрі білдәрі әпті. Емін әмін тұрады ол мүтілі ханғарап болады дегі түрігін. Сен мүйі бұл көддер хақпадылы сақа ұсылам түрін іс құханың барытын білемін әпті өзгейдің. Оған үтілер сүйеттірін мен маңда жата әрігіне бар. Қаз бейді де кәлден я оған қой кенігеті бар бұл ақта. Оны тұрап біттір. Оған қойны Оғылың кітті ағам, ақталан оңна, іс құхының оғылығы бұхарын өйден. Оғылың құтылын іс құхының баратын бе кәлген білер болуақты әпті. Оғы түгін бағы үйден хайдияқта, оңна. Аха, оңнық, мақтан абыт істәйші бітігер. Өсі бір істәйші бітін тәғар абыт бұғы эфирге. Алло. Алло. Үті күнінен. Аха. Әйілдер де. Өте күнінен тұқ сені тәрбін. Соғыру оғылар конкурска ең күтті барам-барамлар, хатан жылы ханғар баққалар, бәйелерін тұқтарын хатан әп, идеяларын, саналарын хатан әп бәттерді. Ол онны оғы боллағына, нұтчылы ханғара, әме оғы хағыттын өрен еқтәк боллаға дейін ханабыр. Оны боллағына, мен ханабыр оғы, сахалыттан нучылы переводту веренен надо же ханыбы. Сөп. Дәрі бастықы істәтшіпет бігі құттын тұқтеті қас бейді жекергенге олонқо ұсырантыл айымне мұңы тұрчып чала бүгін олонқо күнеде біппет. Аха, онна олонқо қаяндағыны бар болуқты бұп анна сақатылын самай бая сүмехіне барта мұнисті хатыр. Оны қанықтағаны нұчылдағаны итилек оғы бұ олонқоны хиттағаны онна төріппет үші бәдік бейтін тұлына бұхарын бірдағаны сақатылын қайдақ кені ұмну еден. Қайдара бағанатын онына әтейтін әттеде. Оны бұл іккес істәтші біт. Аны оғылар бұт бұл соғыру бараллар, конференцияларға күтталлар. Аны ахара хақалы болақтарына нұтчалы атыға анғатаны петтеспе күрді болан қалалар ден әттеде. Аха, жара? Жәбіл бәдім менінік қанна нұтчалы атан ханғарбат оға ден білген соқпалақ. Мен оғыларым дәребінаға тиеннер нұтча болан қалалдарды. Дәребінде оғыларым күтті алтығаннар қанна оны қоғыны біл көрелік пе мен олық ұсақалы хаңарар, хатан ұтчалы хаңар бат оға дейін білеген соқ болы. Ол бігеге мен састылар бағыр балыр. Бар болық. Бар болық түрін сөп.
Антон, кер эти эн бен коллаборат успа неман боллади, бу неман эн таргатаган терапиттерге, но биремит терапитче бир давол батар кастанемит терапит боровалан туттан кердилер да тух тиллери, тухка жүстах тиллери, тухка кайбут котабут тиллер да, багарен эркайерин болону. Кайдак болар че билбеп мин ану бен блок пар кердире хатыбун агитациялы хатыбун, тун дельби астынабут махтынабут тен хурияллар. Ага, уна терапиттерге бен тюнктюр курдук санаган этере. Тун оготун бәйгетин кынатардын ген этекпин барабын онна кыхалганы утары көрүк канада кыбыстымы канада цыха калты туту поллакытна алгас кан багар бар болор олеген куттанымаң аа бәйгетин харстанын оготун карстан аа күндү көрөчүлөр бит истечилер бит манан ытча тыллыга бири битин түмүктүү бит бары этеңге сылжың көрсөк кадери.